Bize parmağını bile sürersen hıçkıdık seni alır. Hıçkıdık mı? O sorun değil. Cidden. Güven bana. Kayıtsız Zebella'nın tek oğlu. Berk Adası tahtının varisi ve dünyanın gelmiş geçmiş en büyük ejderha ustası. Ejderha ustası mı? Sadece ben ejderhaları yönetirim. Hayır, üzgünüm. They know I'm a big bounce, got a big bounce in this bitch.